angkai kini hor thanayo je ani nok khamani nutui ang kisa ang sangai tamni ki kini hor thanai ni je horni ekta 52-53 amahai time mo jefru ani nog horba sawi posim gala teikhei nei horba sawi nei hor tase phema jorobo jeng thujak hordi boro jeng kono semia ingke jefru hor sawi ne brom gui bong bong phaiprum kaino ani loge chrai ba saw nei kisa angkong khap totrana tisai na harpung kaino bo hor pahajak nokha hor nok khamui tumone nokha ingke aprung kai jeng kono saimalia aprung kai jeng kono saimalia ni bagui jeng tini janlama ja jonbo samasak bamoi jeng ma kharka ingke oboisoi o khamani uklogo on ani nok khamani uklogo obo kono current bai khamo haike thapani hor basoi khamo abo hai kono maniya obo oboisoi ang saimono je borok no soksakha hanai nai phiaba ang tabuk je borok no soksaka hanai wan sukmani ophano sabo soksaka sabo khlaikya abo hai tang kebono sondeho khlaimania kebono bang nurugya kebono sia tamni hinke tauni bagi soksaka obono kaisa ani singmung tongnai sara tripura bo joto tripura sani thani ang obono sanane musungo je ang khoroksa just hanya supporter hisabe Tripura no supporter khlainai just subhanmani paiba abo sukse inka aboni bagi da anoba ari kenangai ba kebo saji angai soksaka abonti ang balaino dokkhonangjak ani nokni sraini boy hoite khata kolom te ani risum ani joto Aadhaar I card ration card abahai document rok jotono ang mungsana rok manliya aboni bagi balai dukhito angke ang obono sanana musungo haste hapang ni thaniyo bo je obo hai rok tontui nei tamo khlaiman aboni bega ang subaso haike bo oboni khotipuron amahai rok ang nayo ingke aboni bagi obo ang tabuk jora usposto haike ba clear khai ang tabuk jora obono ang kono mansugui saijimaya kho ingke abo jodi na teha sanana hangkai angolo sapirana hambai